Akehai Angtong Ingti Kathar aphan kachinine abang madu ta avelo. Lasi alangli ke inut political leaders amonit, lapen alangli APHLC, atheke All Party Hills Leaders Conference along alamjai sarpo. Lasi alangliphan ove kimi atum inut khei asong japo lapen khei nokbe pusi alangliphan kejongdam lapen Karbi Anglong arat atum sarpi sarpo atum anta alangliphan abangke aning kachethe abang dopik lapen alangliphan abangke kesupport abang ta dopik. Kedamtang apor alangli phatek jangchoklo, lasi hala hem kangsam kedo un ahut setame tote sangsepin pen Karbi Anglong arat atum alangliphan chesongpilo. Laso along ove kimi atum ta alangliphan kachesongpidun dode sangse atum dopiklo. Akehai Angtong Ingti Kathar aphan Karbi Anglong arat atum kopi apotsi la-an aning kachingsam? Lapen Karbi Anglong arat atum kopi apotsi alangliphan aning dokvaret? Alangli alam pen alangli akam kaningje lote kachepaplenglo. Lapen alangli abangke kahingno along abangke asap ta avedunde. Lapen longri longpat aphan kepanahokdetji aphan abangke alangli masap ta aning anghip. Lapen ove kimi atum aphan alangli kangting anat kejaponji aphan adi masap ta aning anghip. Lapen alangli abangke kethang alongri arlo abangke parok atum atheke keche kebe aso atum nangchiphujam abangke alangli aning dobe. Lapen alangli abangke ahok khei asong japo lapen khei aphansi karjap thip abang binong. Laso apotsi ove kimi atum abangke alangliphan aning dokvaret. Tangte pini Angtong Ingti Kathar pen itum ko-anlo kacheprek ke? Akehai Angtong Ingti Kathar ason thakthaklo itum ta. Tangte kopi apotsi monit atum mate rat atum alangliphan an aning kedokvaret? Te alangli abangke kachepibi dokok, sacrifice dokok, kachehodai dokok longri aphan. Lapen ove kimi atum aphan aphrang nangkejaponji ke nekamlo pusi alangli chemathakok. Arni itum aphan abangke aning nangdok abang ave. Kopi pulo? Athe itum rat atum aphan kanghon chepaklang thekthedet pulo. Itum kam keme hedi rat atum aphan chepaklang thekthedet pulo. Itum lam keme rat atum aphan than thekthedet pulo. Kosonsi longri aphan kemeji ma, kosonsi ove kimi atum aphan aphrang nangkejapon thekji ma lapen koson keklem pensi longri longpat along klarchen pen kedo thekji ma, lahai alam alun abang itum, lahai atovar abang itum than thekthedet pulo. Laso apotsi itum aphan abangke nangri abang avedetlo. Itum aphan abangke ning nangchethe abang avedetlo. Rat atum aning nangpachetheji akam abang itum klem thekthe. Rat atum aning pangsamdop akam abang hedi itum ningje thekthe. Non ke itum methang kachepakengji aphan kehang Angtong Ingti Kathar ason hedi kecharlidunji aphansi bor-i nangpo. Methang akhei atum aphan, emethang alongri arlo kosonsi kemesenji ma, emethang a-ovemar atum aphan kosonsi aphrang nangkejapon thekji ma, kosonsi kahingno akam pen kachingrai thekji ma, kosonsi kesung pen kepejokdun thekji ma, lahai akam, lahai alam alunsi itum charli nangji lapen bor-i nangji. Ove kimi atum an abangke ilitum ta akehai Angtong Ingti Kathar ason hedi charlidun nangpo. Alangli kosonsi kam keklem ma, alangli ason hedi bor-idun nangpo. Akehai Angtong Ingti Kathar kachepeduk ason, keklem ason hedi, ili kadokave ta charlidun sinang. Lalo pulote ilitum akhei aphan ta mesenpo, emethang aphan ta mesenpo, emethang amonit atum aphan ta mesenpo. Lalo pini alam arjan along abangke ilitum kadokave ta un-an abang hedi kachelarji aphan bor-i nang, lapen bor-i rap pen nang, lapen ilitum alongri longpat arlo monsam padoji aphan abangke kadokave ta bor-i nangji lapen ilitum arjak dingklui pen akemang ason abangke kepaplengvekji aphan ilitum kadokave ta bor-i nangji. To tangte pini alam arjan abangke ponvelo, chetong thanang mo apor kaprek.